zoo na, rov qab los sib ntsib dlua, ho nyob zoo rau sab dlog lub sij hawm tsaus ntuj nyob rau ntawm peb no, ntawm peb no ces tsam no tab tom yog 6 moo os, tab tom 3 tsaus ntuj zem zog xwb. Hmo no ces peb yuav los ua ib co taum paj noj hab yuav kib cov zaub na. Muab cov taum paj ntawd ua xyaw cov nqaj npua no tab sis mas ua me ais xwb, tsis yog tas ua tag nrho cov no. No yog ob thooj taum paj na, muab tsau dlej ces mam li muab no coj lug txhoov ces mam muab ua xyaw cov nqaj npua na. Kuv los muab cov nqaj npua no txhoov, muab tsuav ib tug ib tug ces muab hau xyaw taum paj noj na. Qhov sab hab caij no kub kub ces noj zaub hau xwb txhaj li noj taug os. Mej ua dab tsi lawm? Tsaus ntuj mas mej noj zaub dab tsi los yog tas sawv ntxov tim mej, mej ho noj dab tsi hab tsoom phooj ywg? Kib no ces mam tso dlej rau, hlav no ces mus, tus tso ntawd yog tus nws khuv qab, muab tso qhav rau, tso tus twg qab, cov qhov poob os. Thaib Vwj, koj pab dab tsi tsam no? Koj mus koom phooj ywg los yog mus ntsib hluas nkauj? Mus nrhav hluas nkauj puas muaj tus nyam los? Twb muaj nyab tuaj txog ntawm no tsis tham nyab tiag. Tuaj nyob ua tsev no es tsis zoo tham, twb txaj muag tham yom. Ces saib koj puas xav kom kuv pab koj? Yog koj xav kom kuv pab koj ces zoo puas has nyiaj txug tes ces ua hauj lwm xwb. Koj mus rau nus xwb los li no lauj. Nab tas ntsej muag ces yeej paub tas nws nyam kawg txhob txhawj. Kuv twb nyam nws hab na. Tuaj nyob ua ke txaj txaj muag sib tham xwb. Peb pheej tso dlas txug ntawm tij laug Vwj hab Nkauj Yim ib tug na. Yog, thaum twb sau sau ntawv rau Nkauj Yim, Nkauj Yim tsis teb. Leej twg nyam no los? Kom nws muab rau puab noj. Peb tus tub zoo nraug mas hlo qhov ntawm no, qhov ntawm taub hau no ib hnub hnub li. Tej ntxawm muab lub phab loj loj saum koj los. Kuv cov khawj tsawg zog. Tab tom, koj saib haib npaum no, yog ua li cas qab li os. Saib tus tuav na, tus tuav yog tus no, tus tuav yog Maiv Xyooj nam Zeb Khab. Tshav tshav ntuj hab ntev ntev no tsis noj ces qhuav sab nqhis nqhis. Ua tau tib co li mas ntshiab si xwb. Tej ntxawm muab ib khub rau saum koj los kuv sab qab cas. Nej qab xwb xwb ntag, saib no xwb paub tas qab xwb ne. Saj seb qab li cas tso na. Koj sim yog qab peb mam rau koj noj. Tsis qab ces koj noj koj ib leeg xwb os. Seb puas qab. Lam tso dlaag xwb, qab qaub los sawv daws noj. Thib no tus dlaab tus qaub noj tsis muaj nab pas na. Rau cov yoj rau. Cas nej yuav nyiam luaj li me nyuam. Koj me muab tu ntsim ntsim tag, tseem tshuav qhov los ua koj tus ntxhais quav. Ces qhov rau ab me thiab na. Ib leeg ib tug tseg rau peb tus ntxhais xws li tag nws quaj, cov nws quaj mej thab nws los. Nai lauj. Tsij ntshav rau no ces yus lias hab npauj hab paj yeeb nkauj yi tes ntxawm peb mam li noj. Puab rhav kub kub, vum vum ces puab nyob sab nraug zoov lawm, peb dlaab tsis. Tau lub nqa mus rau puab saib puab puas xis na. Tau qab xej nkas li a. Tus dlaab nqa rawg tuaj tsis, tsis faib tuav rawv. Koj tus ntxhais rov qab ua tom me me ho. Koj yuam kev os. Ntxawm, Ntxawm, Nkauj Yim me noj qaub os. Puj Luag Ntxawm. Puj Luag Ntxawm pais twg ne? Koj nam pais twg no? Laib kawg, laib kawg. Tsis muaj, rau zaum no peb tsis muaj fais, tsis muaj qhov mus teeb na, ces yog siv ces peb pheej cab ib txuj xaim tuaj xwb. Ces yog peb ua hauj lwm ces peb mam kab teeb tuaj xwb os, tsis ua hauj lwm ces peb tsis kab teeb na. Ces tsaus tsaus ntuj ces lam saib na. Noj tau laj laj siab li xwb. Cov lus los pom ntawd peb hais lus Hmoob Zaub cas nej pab? Peb ho qej mus loob a. Nyag muaj nyag ib co has. Nej cov Hmoob Zaub ko nej puas yog muab hom laj hu pas dev na? Peb muab zaub xa las hu zaub hleb. Tus muaj peb mus yos lawv pheej tias, es txwj hom laj hom laj thiab puv hub no nws tsis paub. Ib yam lawv cog hav liaj ntau ntau no yog ces lawv tsis ua ces nws rov qab tuaj ces peb cia li mus yos na. Es peb pom es nws mam tias ntuj nej cov pas dlev no kuv twb pas dev no yom, kuv twb pom ntau tab sis kuv tsis paub, nej pheej tias puv hub puv hub no kuv twb tsis laib. Tsis sib qhaub, tab sis puab ua neem xwb, tag tag mas qhaub. Hais yog lus yom. Lug, tias kom lug sab tod no lug lawm deb tsis deb lub roob qhov no txog. Cas koj ntev luaj, koj kom lug kuv lug, kom koj lug tsis muaj dab tsi no. Cas kuv tus xeeb kuv yug xeeb tag kuv noj tsis tau ntsis tab sis mas cas kuv tus nas neej no kuv yug tag kuv noj xab npais tias. Wb tus qaub, tus pog rog rog pem tab laj na, es yus lias xab nws tus ib qhauv es yus lias kom nws daim ib yav koj txog. Npau hab nqaj sav ces kuv lug txhoov taum yuav tso taum rau na. Cov taum no ces, cov lub suab no lawm. Cov taum no ces nyob ntawm yus nyam noj tub tub nyag nyag, hab yus txhoov luj me ais los nyob ntawm yus nyam xwb os. Tej thaum ces peb kuj txhoov, yog los txhoov hau ces kuj txhoov luj zog tab sis mas yuav tsum txhoov tej dlaim kom nyag tsawv na tab sis mas thib no ces kuv ho muab hlais kuv ib nyuag ais zog. Poj muag ib daim li no ces 5000 na tab sis mas ntev no kuv tsis laib moog yuav lawm es xyov yog tseem yog li qub los xyov yog tshaaj lawm, tsam no khoom kev kim, khoom nce nqi tag ntshe tej zaum kuj tshaaj lawm hab los kuj tsis paub na. Cov no yog cov nqaj npua kws kuv hau na, npau npau ces tso taum rau. Tam no ces nqaj twb sab sab kawg lawm na. Cov taum no ces hau sai xwb os, hau kom nws npau zoj xwb ces twb laib na, ces tsaws ces Noj li ntawd xwb os, kuj nyob ntawm yus nyam hau ntev los hau luv hab xwb. Tab sis tom no yog yus muab hau ntev ntev no ces nws muaj ntsis tawg tawg paj los yog tas nws zoo li cas no ces seb hau kag kom sai sai xwb na. Hau taum lub tes qhov cub loj kaub ces kuv ho los xaiv cov zaub no na. Xaiv cov zaub no yuav kib qhov zaub no ntxiv os. Qhov zaub no twb muaj ntsis dlaj muaj ntsis lwj ces los xaiv cov zoo zog xwb. Hnub no peb noj ob yam zaub mov xwb na. Taum paj hau hab kib cov zaub paj no xwb os. Ces yog tau laj sawv ntxuv, yog tas peb khoom no ces los ces tau laj sawv ntxuv thiab tseem muaj zaub dab tsi pab hab mam li yuav ua noj hab na. Cov zaub lwj lwj ces xaiv cov kom ib nyuag xwb os. Pab los ci zaub, pab koj lub koob thaij mas thaij tau zoo nkauj tshaj yom. Yog nyob zoo nkauj mus no mas kuv twb xav nyob. Ua hmo noj kib zaub. Koj tsis hlais qij hlais kua txob rau. Ces koj muab qhov no thiab dab mas hom tso zaub rau mam tso, tso qhov no ua ntej rau ces tso zaub rau ces mam muab cov dab mas hom pem koj tso lawm qab. Rau peb ua hmo noj. Hmo no ces noj zaub kib, tag kis yuav mus yuav ib co ntsuag xyoob qeeg coj los hau, xyaw ib co phav vam thiab ob peb tug qaib tos kuv tus txiv tsev lawv na. Yog kawg puas tab kuv twb xav tias nqhis nqaij qaib kuv yuav yuav ib tug ob tug los hau peb noj no, kuv ho xav tias ab kav liam tshuav koj tij laug thiab Kaus Loos lawv twb tsis tau los ces cia lawv los peb mam noj no, yog kuv thiaj tsis yuav. Ua cas? Tso zaub rau na. Tej thaum daim dlab khoom daim dlab nws thaij kuv ua me aiv, tej thaum daim dlab tsis khoom ces tsis muaj leej twg thaij yug ces yug rov qab thaij yug ces zoo nkaus yug no nim tshee tes tshee taw ua hauj lwm tsis khov, nim ua tsam muab ua poob hab ho ua tsis tshua laib zoo hab ces tej thaum ces ho tsis thaij txhua txhua rau nej saib na. Rau laib mov na, rau laib mov ces npaj hu tais dlab pub rau noj mov xwb. Saib peb cov zaub mov ua ke na. Kuv lub koob es zoo li tej thaum peb txhov txhov cov no cov zaub kib, zaub nplooj dlas, kib xyaw nqaj npus na. Tam no ces yog taum paj hau os. Cov no ces tais dlab rau qej npam loob hab rau ib co hwj txob rau hab na. Ces kom nws muaj qhov es tsw tsw qab hab rau hwj txob rau ces qab tshaj plaws li na taum paj na. Nyob ntawm yus nyam noj hab xwb os, tab sis mas phem ntau ces yeej rau hwj txob rau. Peb cov zaub mov hmo no ces muaj ob yam li no xwb na, tais dlab tab tom hlab ib co mij hab. Rau laib mov na, tais dlab kuv tab tom los noj, hmo no kuv tsis tshaib ces ntshe kuv tsis noj. Kub kub no ces noj tsis tshua tau mov li, tij laug Vwj kav tsij noj txhob txaj muag na. Hmo no ces Npauj has tas Npauj tsis noj hab no ces peb tsawg zog noj mov lawm. Koj tas peb nua los? Vwj, koj tas peb nua los dab tsi no? Txob nyoog nyob ntawm koj tsis pum ces saib hauv tub. Lub koob yog tas muab rub ces nws plooj plooj li no na, txhos txhos li no ces tsis tshua pum tseeb os. Ua tsaug ntau nej sij hawm na, tseem saib caum kuv txhua thaum kawg no hab os, pab txhawb nqa kuv hab na, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo na.